Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PMAYG laga scheme nimite registration kurina ase, mane apply kurina ase. Hoile bi etu laga beneficiary list toh kineka janibo online te, aro etu toh hoile portal te kineka janibo paribo niju laga beneficiary laga list toh, eneka kunba beneficiary khan para toh hoile huda baji kuri thaka karne, aro aji bi beneficiary laga list toh hoile kineka janibo aro kineka bisaribo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase, ekelog sabo. First te moikhan toh hoile hodai search kura nishina Google te pmayg.nic.in koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te IAY koina eneka interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te etu tu system tu same ase, mane process tu same ase. Yate tu hoile pop up tu eneka dikhai dibo home page khola time te. Yate tu hoile pop up tu close kuri dibo, aro etu piche te pop up tu close kuri dise koile next eneka home page tu khulibo, aro yate tu hoile koa nishina option tu bishi dikhi na ase, hoile bi home laga next te Awaas koina ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile second wala tu hoile report koina ase, etu report ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile option bishi dikhi na ase, A para H tak ase, hoile bi last wala tu hoile H etu wala ke click kuribo. Etu karne apni khan ke osor te dikhai dibo. Last wala tu hoile H ase, tate tu hoile social audit reports koina ase, etu number 1, etu ke click kuribo. Etu piche te all state, state choose kuribo, aro district, ekta district choose kuribo, aro etu piche te block ekta choose kuribo, aro village ekta choose kuribo. Ena kurina financial year kuntu wala hoile bi apuni choose kurina tate sabo pare. List down kurina pabo, kuntu wala ke check kuribole mon ase, tate apuni check kuribo pare. Ketia apply kurise aro ki sal te kurise, etu apuni para janibo. Aro next te tu hoile scheme tu ki ase, apuni apply kura laga scheme tu yate choose kuribo. Aro etu piche te niche te onko number tu plus minus laga symbol dikhi na ase. Etu kuntu wala hoile bi apuni minus hoile minus kuribo, aro plus ase koile plus kuribo. Yate tu hoile tu plus symbol ama khan dikhibo pari ase, etu tu plus kuribole laga ase. Aro ketiaba tu hoile minus bi pabo, hoile bi yate ekjon beneficiary laga check kura time te ama khan plus dikhibo pari ase. 29 plus 50 koile tu 79 hobo. Yate 79 fill kuribo, ena kurina submit button ke click kuribo. Etu piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile serial number, beneficiary father spouse name, scheme name, financial year, priority category, BPL, family ID number, last wala tu hoile NREGA job card number, SECC number, eneka koina registration kura piche te apuni laga ID aro beneficiary list naam tu sob yate dikhibo paribo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Yate tu hoile tu official home page portal bi kobo, tate official portal te khula time te eman apply kurina ase aro eman installment dikena ase, total khan sob tu yate ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Yate ama khan dikhibo pari ase, apuni download kura tu hoile Excel tu hoile bi aro download PDF file tu hoile bi apuni yate download kurina view kuribo pare koina etu bi koi di ase. Aji etu video bana tu hoile tu kunba notun beneficiary khan tu hoile registration tu kurise, apply tu kurise, hoile bi niju laga ID aro beneficiary list tu najane. Etu online te kina check kurina janibo. Ena koina huda baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu tu hoile official home page website bi kobo, tate portal te jai kena ami dikhai dia nishina step by step jai kena niju laga beneficiary list tu tate view kuribo pare aro ID number khan tu janibo pare koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, dhanyabad.